ja järgmine lugu on koolilugu ja selle sõnad on kirjutanud ka Ando Runne. Ja selle viis tekis tegelikult mul niimoodi, et eelmine kevad ma korraldasin põhikooli kokkutulekut ja siis ma sattusin sõnade peale ja need sõnad rääkisid täpselt sellest, mis kuidas mul nagu koolis oli ja siis ma tahtsin seda neid sõnu laulda ja siis mul tekis ka see viis. Silver alustab.